Tigudin, tigudin lkasiṭat, tigudin, tigudin lvidyuwat, tigudin, tigudin rrways, tigudin, tigudin n ccixat. Lɛwad han iḥrem ccariɛa n Ṛebbi lɛalamin. Mas inna Sidi Rasulullah: إنا ليكونن أقوام من أمتي يستحلون الحر والحرير والخمر والمعازف. Ma igan lmaɛazif? Lmaɛazif tga tallunt, ig-it lɛwad, ig-it ɣwalli ma semman rribab, ig-it luṭar, ig-it kulci ma yusemma bi alat ṭṭarab. Kulci ɣayann lli kkatn middn, hantn igan lmaɛazif. Inna Sidi Rasulullah صلى الله عليه وسلم, rad d-yac yan zzaman, rad rarn middn ɣad, iga iglad, kulci ɣad, lmaɛazif d kulci, rad tn-urrin, rad tn-sḥellun. Ma igan rad tn-sḥellun, yeɛni tn-iḥrmn, walakin tima rad asn-skn, rad tn-rarn ḥellal. Lmaɛazif huwa lalat n lɣna. Zud tallunt, zud dderbuka, zud ɣad n lgiṭarat, zud kullu ɣad lli s a tḥwacn ɣid ayt umarg, d ayt uḥwac, d ayt lgrupat, ikcmn ɣ lḥadita. Iwa nẓerra mennaw laflam n tcelḥit, mennaw laflam n Miṣr, mennaw laflam n Miksik. Iwa mennaw lvidyu klipat n rrways. Lmuhim bixir, bixir, alli-nu bixir, tẓerra mzyan, mada wa tẓerra? Wa tẓerra walu? Mada wa tẓerra? Wa tẓerra walu? Idda timubil, yin tkecmt, yin tigumma, yeɛni, ur tselt, ur tɛeqqelt. Lli skarn ɣ iḥwacn ɣikka. Ha lɛwad, ha tallunt, ha. Kkin d irgazn ɣid, kkin d tmɣarin ɣid. Nekkni ɣikka dar nttafa d linsan ar issaɣ i tarwa-ns lkasiṭat, lɣna, d uḥwac, d umarg. Ar ittezyan tamɣart-ns, yawi-tt dar lgrup. Awa izdeɣ wad iga argaz. Awa izdeɣ wad ranna iga muslem, iga lḥaj, yeɛni isn-it. Maci nna-t ikfer, iffuɣ lislam, walakin izdeɣ ikad igan lislam. Walakin izdeɣ ikad igan lislam. Huwa n ccreɛ n Ṛebbi tabaraka wa taɛala, nuckan i gis illan. Saydna Malik, ad t-irḥem Ṛebbi tabaraka wa taɛala, iseqsa-t yan, inna-as: Ma s a ttinit ɣ ammas n ɣwal, ammas umarg? Inna-as: Amarg iḥrem. Inna-as: Hann ayt lmdina ar skarn, ayt lmadina, lmadina n Sidi Rasulullah صلى الله عليه وسلم. Inna-as: Hann ayt lmadina ar skarn. Inna-as: Uhu, ur ad skarn kna bla lfussaq, kan dan iskarn. Ntni kan kkatn, ar kkatn, ar kkatn, ar kkatn ɣwalli ma semman sraḥ lɛwad, sraḥ lfussaq, kan iskarn. Ma t-innan? Saydna Malik. Awal lli issflin i umarg zik ṣṣbaḥ, ar sis isflit tadeggat, ar sis iggan, ar sis itɛeqqal, ar sis isett, ar sis iss, ar sis itmassa, ar sis ifettu, ar d-ittacka. Man ur isfel di Lqur'an, wala mani ra sis ikk Lqur'an, wala mani ra sis ikk lḥadit, wala mani ra sis ikk kra n lmawɛiḍa, wala kra n nnaṣiḥa, wala man ur d-iɛeqqel, man ur t-id-itut lfiqh. Iḥila kra n lḥadit, yack-as zzikra iḍ n 4 snin. Ar ka itfa, ay itnuddum, ay itḥukku d uɣrab. Zud ay itḥukku. Zud iḥukku ɣur f isennan. Ssaɛt-nni ittwiɣra Lqur'an, u ittwiɣra lḥadit n Nnabi صلى الله عليه وسلم, taft-n bnadem zud illa f tirgin. Ar ittgllab, ar ittuff, ar ittneccac, ar fell-as tbadal lalwan, ar ittennaɣ lmagana, hu ya sidi iṭṭewwel, hu iggut ɣad. Lakin aḥwac d umarg ra gis isher ar ṣṣbaḥ, gis isher ar ṣṣbaḥ. Ur icci, ur iswi, ur ign, ur inkir, ur idl, ur ilsi. Ha? Iṣber i kullu ɣunck-an, taft-in irẓem imi-ns ar lexla, imi-ns ar lexla, akk-in ddwal-ns. Iḥila kra uḥwac, kra n tellunt, kra uheyyaḍ, kra ujmak, kra n lefrajt. I kullu nnacaṭ. Waxxa iga ur ṣṣbaḥ, walakin awal-nni smaṭ-llah id bu tmeɣra, smaṭ-llah bezzaf. Ara kkatn allen zik ṣṣbaḥ, ur tini. Wayen iḥila lḥadit, iḍer-d fell-as kra, ya Ṛebbi ssalam. Lakin iɣ ittwiɣra Lqur'an, ittwiɣra lḥadit n Nnabi صلى الله عليه وسلم, ar ittegga taɣuyit, uhu ya sidi iggut ɣad, uhu ya sidi baraka, afk-at i medden, tlqat medden, adjat medden, ati ka medden itabaɛat-n ɣik, ma yad neẓra-t, ncahd, nsfeld, neẓra-t, nḥaḍer-as, ur d-yan ḍḍur ur d-sin aytma. Aḍbib ɣilad ar sftit, ar ak isqsa. Ma s a tḥussut, ma s akka, ar ak ittaf lmrḍ, nk ɣir s lɛalamat lli as ttilit. Wa ar ttaḍnḥ ɣi, iḥcc xta, yumẓ xta, ar ak ittini dark xta, dark xta. Wanna ur ittrtaḥn ḥ ddikr n Ṛebbi, han wanna imriḍ. Acku ḥcuma, ɛib. Ṛṛuḥ nk tlaḥ ufus n Ṛebbi. Iḥi tudkar, ur trtaḥ, ur trtaḥ. Rrezq nk, lḥayat nk, tarwa nk, lɛmr nk, ɣila, ɣila, ɣila. Ɣila, lumur nk kullu ḥ ufus n Ṛebbi ḥllant. La ḥawla wa la quwwata. Iwa ma iga lmeɛna nns, ur dark kra lqewwa, wala kra, ur dark walu. Ɣ Ṛebbi subḥanahu wa taɛala. Idan ixṣṣa ad trtaḥt iḥi tudkar Ṛebbi. Ma s inna Ṛebbi ḥ Lqur'an, iwṣf, ifa ḥ lawṣaf i imumnen. Awa ẓrat is g ḥellan lawṣaf, ẓrat is g ḥellan. إنما المؤمنون الذين إذا ذكر الله وجلت قلوبهم. Inna ak han imumnen. Ur tn iga bla ɣwi, ur tn iga ɣwi da gan imumnen, ur illa kra nniḍn bla ɣwi. Mani ka gan lawṣaf iḥi tudkar Ṛebbi, ar tḥussun s yat lhiba, yan liḥtiram, yan ttbjil, yan ttaɛḍim i Sidi Ṛebbi subḥanahu wa taɛala. Ssnen bi anna Sidi Ṛebbi subḥanahu wa taɛala ntta a tn istrn, ntta ad fell-asn inɛem, ntta a tn ikrmn, ntta ad isggzn anẓar, ntta ad isffuɣn nnabat, ntta ittrẓaqn, ntta itḥyun, ntta yakkan, ntta itmnaɛn, ntta izwarn, ntta iggurran, ntta igan lmalik, ntta igan lxaliq subḥanahu wa taɛala. وجلت قلوب، tḥuss linsan s lɛaḍama n Ṛebbi subḥanahu wa taɛala. Issn bi annahu tdkrt-as, yaɛni, walli t-ixlqn, walli fell-as inɛmn, walli t-ikrmn. وإذا تليت عليهم آياته زادتهم إيمانا وعلى ربهم يتوكلون. Ha yat xta tga zɣ lawṣaf n imumnen. Tamɣart ar tt-in tafat tcib, tmeqqur ur tẓẓga lfatiḥa. Tcib, tmeqqur ur tẓẓga lfatiḥa. Ma s a tẓalla ur t-id-tessn, walakin tḥfḍ lkasiṭat n flana d frtllan d ɣwad d ɣwan. Hati ur d-msir, hati n tḥiḥit, hati n tbaɛemrant, hati n tḥiḥit, hati n ssakman qrina lkḥla kullu tḥfḍ. Ikka kullu mayan, yaɛni, ar t-id-tḥfaḍ ḥerfiyan. Imma walli ur umn s Ṛebbi, walli mu ḍɛif liman-ns, mani ka gan? Ar gis ittinni Ṛebbi: وإذا ذكر الله وحده اشمأزت قلوب الذين لا يؤمنون بالآخرة. Iḥ dkrt Ṛebbi, dkrt ttawḥid. Nit i midden, a wddi, ḥat tdɛum dɛuyat Ṛebbi. Iḥ tfmt mi Ṛebbi. Iḥ tɣrsm fi ḍalbat s isudn n Ṛebbi. Han ad ur tcrakm s Ṛebbi, ad ur tbrrakm s lacjar, wala laḥjar, wala ssadat. Wanna iran kra illa fus-ns i Ṛebbi. Ḍalb الحي الذي لا يموت, tajjt lamwat f-as ltisaɛ. Inna ak, اشمأزت قلوبهم, ur ittrtaḥ. Iḥ isfld i Lqur'an, qna ɣ ɣinna ḥ ur tṣddɛn, ɣ ɣinna ḥ ur tṣddɛn, wa isabdn ɣ, wa, ɛla hada ḥ lgnazt. Wa, iz tamɣra wala lgnazt. Yat cḥat Lqur'an i midden ḥ tmɣra, nnan ak wa izlig. Ma immutn. Ɛla kin tssnt Lqur'an ɣir ḥ lmut. Ya Laṭif, ya Laṭif. Lqur'an illa ḥ lbiɛ u ccra, illa ḥ tẓallit, illa ḥ uẓum, illa ḥ lḥejj, illa ḥ lfrḥ, kulci Lqur'an. قل إن صلاتي ونسكي ومحياي ومماتي لله رب العالمين لا شريك له وبذلك أمرت وأنا أول المسلمين. Tajmaɛt-a nkni ur darnɣ ma s-is nskar, kunni s km dya, kunni s tsalam, kunni s darun, a sidi, ur tinim kunni lɛict tɛicm lḥayat nnun, ur tinim tɛicm ddunit, ddunit. Is ra bdda namẓ nkni tawẓuṭ, ra bdda nqabl timzgida, ra bdda nqabl Lqur'an, nqabl bdda lḥadit, inna Ṛebbi, inna nnbi, xta tḥlla, xta tḥrm. Ha? Nect a sidi, fkt rraḥt ugayyun, fkt ttisaɛ ugayyun, a sidi, hati ddin ur gis kullu ɣ unckad, la. Tajmaɛt n Iblis, tajmaɛt ixwan, tajmaɛt n willi ijhln, d willi yaggugn, d willi ijlan f uɣaras n Ṛebbi, aytma. Ay ttin ɣika. Ar nttini awa, hati ddunit tga ɣar yan ddur, hati ddunit tga ɣar yan ddur. Awa ti rḥmt n Ṛebbi tusɛa. Awa ti lfḍl n Ṛebbi yusɛa. Awa daɣ isamḥ Ṛebbi. Iyyih, kullu mayan ar ixṣṣa ad t-nttini, nskr lasbab. Nskr manik s a fell-aɣ ittjawaz Ṛebbi, nskr manik s aɣ ittrḥam Ṛebbi, nskr manik s aɣ iẓri Ṛebbi ɣ lfḍl-ns. Mayan ur infɛa, mayan ur infɛa. Ixṣṣa ad d-tiwrit ssaɛt lliɣ tllit ɣ rraxa, lliɣ tllit ɣ ttisaɛ. Ssaɛt lliɣ ak ifka Ṛebbi lfurṣa ma ɣ tsgaddat lḥalt-nnek. Ur da tktariɣ d ibid malak lmut. Min da s adji. Sul illi ɣin ma ra k-yadji, wala ma ra dak iwxxr, wala ma ra dak. Ṣafi, lmut, lajal-ik iɣ ikmml, ikmml. Ikmml, ikmml. Ma ra ttinit ɣ lqddam n Ṛebbi, ur illi ma ra fell-ak idafɛ, ur illi ma ra fell-ak iḥama. Kullu ra zgik ilggur, cciṭan ra gik itbrra, walli k-in issuqɛn, ra zgik ilwr tarwa, ra zgik ilggur ddark, ra zgik ilggur lwaldin-nnek, ra zgik. Ur ak-infɛa mɛada iɣ tsfulkit ingr-ak d Ṛebbi tabaraka wa taɛala. Mɛada iɣ tṣlḥt ngr-ak d Ṛebbi. Mɛada iɣ tstaqmt f ddin n Ṛebbi tabaraka wa taɛala. Ay ar iɣ ndis tmmaqqart. Ɣad ar ak-infɛan kiyyi wala kiyya wala kullu wanna igan ismg n Ṛebbi. يوم لا ينفع مال ولا بنون إلا من أتى الله بقلب سليم. قلب سليم. يوم لا ينفع مال ولا بنون إلا من أتى الله بقلب سليم. أتى الله بقلب سليم. Yan lqelb isellmn lli ɣ illa ɣar ddikr n Ṛebbi, ṭṭaɛa n Ṛebbi tabaraka wa taɛala. Lianna ssaɛt-nna tesɣit taḥwact, tesɣit lɣna, tawit s tgemmi-nk, tawit les groupes, tawit lekwaṣ, tawit ssidiyat, tawit rrayes d rraysa, tawit ma yettḥawacn, ma yettɣnnin ɣ tgemmi-nk, han ddin-nk tezzenzit. Han ddin-nk tezzenzit. Tezzenzit jemla.